Apa kalian tahu? Kucing mendengkur artinya senang. Kucing merupakan hewan peliharaan yang paling diminati dan populer. Hewan menggemaskan tersebut membuat hati para pecinta hewan ingin memeliharanya. Kucing juga termasuk hewan yang mudah diajak berteman dan suka bermain, sehingga dapat memudahkan seseorang untuk mengadopsinya. Kucing biasanya memberikan dengkuran jika mereka merasa senang dengan pemiliknya. Karena sebagian besar mereka mendapatkan perlakuan baik dari pemilik mereka, dengkurannya adalah cara komunikasinya dengan orang tersebut. Mau tahu koleksi fakta unik menarik lainnya? Klik subscribe ya, gratis!